Yesu. Musangano wepasika pamutare. Sabata masikati. Date 24/05/2026. Tapiwa avo vachatiitire basa masikati ano pamutare. Tichitanga nevaparidzi. Number 1. Langton Mumbure, APE Labahuma, Mutare. Number 2. Peter Chamboko, APEL Seke. Number 3. Paul Makuyana, APELU Mutambara. Number 4. Philip Zike, 6 Rand LOU, Mutare. Number 5. Joshua Muzimba, MRP Labahuma, Mutare. Number 6. Israel Zumbira, APE Labahuma, Mutare. Runyalaro ngaruende Yesu. Amen. Tende kwa imbi. Number 1. Silvanos Mafukidze, 3 Rand Labahuma, Gutu. Number 2. Elisha Zawada, 3 Rand Labahuma, Mutare. Number 3. John Jambaya, 3 Rand Mubabatidzi, Mutambara. Number 4. Lazarus Matsike Simbe, 3 Rand Mporofit, Mutare. Number 5. Job Mistake, 2 Rand Mporofit, Bocha. Tozopedzisirwa na Solomon Chazua, 3 Rand Mporofit, Bocha. Runyalaro ngaruende Yesu. Ajene munodi wa Jerusalema, enda kuna Baba. Jerusalema, enda kuna Baba. Oh, vakomborera.
Nanga tinatara kupuku. Nyaro ngabe kwati. Nero kale kurante. Ajede mulodi wa Jerusalema. Wende kuna baba Jerusalema. Wende kuna baba. Ajede mulodi wa Atene munodiwa Yehova musatisia Jehovah musatisia kubocha kwa marange kubocha kwa marange amba itose kwa marange amba itose kwa marange Kenzi musatisi ya Kenzi musatisi ya